Хьадалаза долу дешнаш дуй, масала, уьш хьа а гулдина, и боху ду, суффикс тӀехьа йоцурш, дахдина доцу, шина орамах вовшахтоьхна доцурш боху ду, хьадалаза долу дешнаш. Масала, ага, ала, аха, ата бохуш долу деш, иштта алфавит рожа, словарь ахьа а йиллина, йолуш ерг, массо а долу. Ахьа а яздина, уьш дагардира. Ахьа мел хир ду теша, иштта боккъалла кӀезиг ду теша вайн маттахь дешнаш бохуш, Ӏалашо а хӀоттийна. Со Америкехь со волчу цигахьа Жахана Николс боху профессор ю-кх вайн, нохчийн, гӀалгӀайн мотт толлуш йолуш ду. Словарь арахийцира оха шимма цигахь, цхьаний, и коьртехь йолуш ду. Цо аьлла цига, деш хьалхенехь аьлла ду цуьнан, кху тӀехь 6000 дош ду нохчийниг, ткъа ингалсниг жима сов ду аьлла. Амма и бохург дац, ингалс мотт чӀогӀа бу нохчийн маттана хьалха. А и бохург ду, ингалс мотт нохчийн матте биллича, дика теллина бу бохург. А и муха дара? Ахьа цхьа нохчийн дош дӀаяздича, и тидархьама, масийтта маьӀна ма хуьлий? Ингалс маттахь, оьрсийн маттахь дуккха дешнаш яздан ма деза суна дуьхьал. ХӀета? Цундела ду и. Хьалхалера мотт кӀезиго дешнаш хуьлу, шолгӀа цуьнан а гочдеш долу метта дешнаш, оцу тӀехь алсамо хуьлу. И оцу цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ долуш долу маьӀна тайп-тайпана дешнаш царний тида ма ло кхечеран маттахь. ХӀета? Цо и аьлларг дон диц ца лора суна. И бохург ду, нохчийн мотт ца теллина дела ду кху кӀезиг дешнаш боху. ТӀаккха иза дохана, оццул кӀезиг бен дац, и 15 000 ду, масала, нохчийн цӀена дешнаш Мациевн словарь тӀехь. Карасаев Мациевн словарь тӀехь оьрсийн нохчийн ду, оьрсийнаш ма ду хьалха. Оьрсийн дешнаш хьалха да, и оьрсийн словарь ю. Ахьа нохчийн матте доккхуш делахь. Хьалха болу мотт буй, оццу метта словарь хуьлий. Цундела и 40 000 хиларх, и билггал нохчийн маттахь 40 000 цунна догӀуш дош ду бохург ца хуьлий. ХӀунда ца хуьлий? Университет аьлча, университет ала деза дела вай. ХӀета? Институт аьлча, институт ала деза дела. Институтан, институтский хилча, университетский, университетан, институтан, яъни чаккхе тӀетухар бен. Кхин цигахь хӀума ца хуьлу, и санна деш дӀадаьлча, цӀена нохчийн орам болуш дешнаш, пхийттех эзар бен дац бохуш, лаьтташ дара-кх вайн. И дара суна новкъа деаниг. ТӀаккха дагардан волавелара со, ала гӀерта цо. И ас дийцина долу, хьадалаза долу дешнаш, масала, хан дешнаш, дӀа а яздина. Цу тӀе суффикс етта волавелара со. Уьш сан 370 бен ца хилар. И хьадалаза дерг ду, 370 бен, масала. Р тӀе туьйху ас цига. Мастарна р суффикс етта. Ала делахь алар, ага делахь агар, атар. Кхетий, яздар, вадар, идар, тохар. ТӀаккха массарна тӀе ма тохало и р. ТӀаккха кхин 370 хуьлий? Хуьлу. ТӀаккха уьш вовшахтоьхча, 720 хуьлий? Аьлча, 40, 740. ТӀаккха р дӀаяьлча, суффиксаш ма ю вайн. Масала, ага, огийла. Тоха, тухийла. Дийца, дуьйцийла. Ю, яц. Ала, олийла. Ю, яц. Ца олу вай? Олу. ТӀаккха и суффикс кхин а 370 хуьлий? Иштта 370, 370 тӀедетта хьо волавелча, суффикс хьан ерриг, суффикс хьан мел ю, оццул 370 эца дезаш хуьлу хьо. Аха, уьш тхо хӀинца суна билггал дага ца йогӀу уьш. Дуккха а ю-кх вай суффиксаш. Хуьлуьйтур вай иза 30. ТӀаккха и 370 эца дезаш дуй вай? ТӀаккха дика онда терахь хуьлу цунах. И дӀадийна. ТӀаккха ду, мастарна хьалха ца дакъа, тӀедоьрзура вай деш хьалхенашна тӀе. Орам эр дуй? Хьалха хӀуьттуш йолу деш а, дош кхуллуш, маьӀна хуьйцуш долу. Ца бохуш ду, дацаран дакъал, вайн ма хаара, мастарца цхьаьна язйо. ТӀаккха алар, ца алар, тохар, ца тохар хилча, тӀаккха кхин 370 хуьлий? Хуьлу. ТӀаккха цо деш хьалхенаш маса ю аьлла хаттар догӀу тӀаккха, догӀий? ТӀаккха вала, аравала. Хезий? Таса, аратаса. Али, иш хьалха йитло хьуьнан. Юха 370 ца хилахь, хӀоранна хьалха ма ца ваттало иштта. Оцунна герга хуьлу-кх уьш, хуьлий? ТӀаккха уьш иштта и суффиксший, тӀаккха деш хьалхенашший егар а йина, Доккха терахь хилла. ТӀаккха тӀевирза со дешан, хӀун ю, причастишний, деепричастишний. Причастиш ю, масала, цига хьалха, аьлча причасти вай кхаа хенахь хуьлу коьрта. Олу дош. Ша дош дуй? Произносимое, выговариваемое слово ду-кх гӀазкхийн маттахь деш, дуй? Да, аьлла дош, сказанное слово хуьлий? Шен маьӀна долуш дош ма дуй тӀаккха, аьлла боху. Аьнна долу дош. Цхьанна яздича, язда ма деза долу. Я эр долу дош. Аьнна долу дош хьалха хилла, эр долу дош тахана лелаш ду. Дика мотт ца хаьара. ТӀаккха юха а вай дийцина долу 370. Хьалха кхо форма хилча, кхузза эца дезаш хуьлу хьайн. ТӀаккха аса дешнаш хьалха, массанхьа ца боху хӀума дуй, автоматически хӀоттало шаьш. ТӀаккха оццул тӀекхетий хьо? Иштта и массо а причастиш, церан йоха хан, карара хан, хилла хан дага а лоцуш, ягар хьо волавелча, 1 081 дош хилла цо. 1000 дош. 1 081 000 дош. Дуьйцуш дерг цӀена хан дешнаш, хьадаьлла дешнаш бен дан а дац. Ткъа цул сов вай нохчийн маттахь цӀера дешнаш ду. Цул сов вай билгал дешнаш ду. Дуй? Ду. ТӀаккха куц дешнаш ду. Кхидолу дешнаш ду. ТӀаккха орам вовшахкхеташ кхоллалуш дешнаш ду вай. Ши орам а. Юьртбахам, дагахь баллам, сингаттам, сагатдар, дог тешар, дог дохар, дог бон хилар, иштта дӀадо, иштта, уьш шадерш дагардича, кхин а миллион хир дара-кх уьш. Цундела бах, нохчийн мотт къен хетар даржош верг, аса масала цхьана а тайпана кхеташ воцу стаг ву. Мелхо а цу матто кӀорггера, мел кӀорггера адамийн ойла а йийцалуш, хьал долуш а, исбаьхьа а, говза бу аьлла лаьтташ ду-кх тоххара условство.